Sa palibot mo, Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, Pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Oh! Naubata na ka mo? Naubata na ka mo? Oy! Ano na? Oh! Marinapon po! Hi! Kumusta lamang kita ka, boss? Ano na? Ano ka? Natang ito mogmaon ka. Dahil mogmaon sa nako. Mogmaonon sa nako. Natadaw ito mogmaon. Gari magkakakwarta ako niya, Ronald. Gari John, magkakakwarta ako niyan eh. Tuwid ako John. Tuwid naman ako sa luto John. Nagtaya kaya ako kan Sabado. Kung tuminama ako sa radyo John. O sa luto John. Ano pa men? Ano pa men? Mabugtak na kita ki dakula unon mga tugang na kwan. Mabugtak kita ki kandila na masog kitang kandila na garipon kinyog kadakula. Dadi. Mabugtak ki kandila na garinyog kadakula. Siniko da kang aki so ama pahay. Nataman na nga ako kakaana garing pong kinyog kadakula na kandila. Day man kaan pay. Pumundo ka nga ya. Parang ipiglan si Lord. Sarawayo na. Tinuruan pa sa akin. Hi! Good afternoon! Mga siksing, mga paradangogon sa programang ini na Pingkion. Kumusta ka mo mga parantabay? Ngunya na paghahapon, igamang katabi kitang mga lalaki na mga paradangog na mga maskuladohon. Pero ngunya na mga panahon, ang mga maskulado, permin ang makadudahon pag nahiling mo baga na ang boses mga darakulaon. Ako kaya permin ang doda, kansiring ka na sitwasyon dahilan mga tugang darakultabi ngunyan mga limasel na mga lalaki, buda mga matso ang tindog darakulaon. Pero mga tugang, pag nakahiling kay gwapo, talagang ang tindog minalo mo yun, buda ang boses ninda minasa dayoton. Hinuli na nga ni kan mga parantabay niya to sa programang ini na Pingkion, kamutabi ng mga parantabay na mga senior citizen. Mga lolo, mga lola na mga paradangogon ta, salamat tununon tabi, kan sa nung padagos baga na pag-antabay sa programa ta. Siring man mga tugang, kasaraway po dyan si Ate Marisha, buda si Chaoring baga, buda si Mama Paro na taga-bungga kan bakakay pa. Mga pamilya nin mga rehilulyoso, buda mga matatali na tao, nin huli na nga ni mga tugang, kanasin ng lahi, talagang pinadakula managayo. Siring man mga tugang, sa mga parantabay niya to, sa mga simbahan tabi sa palibot kan Diocese ng Legazpi, na mga banal-banalo na mga tao. Diyan tabi sa Chancery, si Father Jing Pinilla, siring man mga tugang si Manaylot baga. Napaminsan ang bitis niya, nagdudro dakula baga, kaya po din nakakalakaw, buda na didipisilan sa pag-opisina. Siring man mga tugang, si Father Alrey Compuesto, sa tabing marayon man na tao, buda pag humiliya, talagang tito do todo. Siring man mga tugang, si Father Marlon Bron, dyan tabi sa may party kan taladungkot mon, buda mga tugang, ang bilog na mapag-iriba, talagang sarong padi man na mahigoson. Minapikat sa bulod na mga aralang kawon, si sabat niya ang dugi na mga mapuluton, siring man mga tugang ang init na talagang sisaparan niya, kaya tabi ang kolor niya medyo naglataw-lataw. Pero tabi si Father Marlon, talagang sarong lalaki na pagkapade niya talagang marayon, buda mga tugang, ang pag may bagyo ang mga evacuees niya, pipasirong tulo simbahan niyang dakulaono. Siring man mga tugang, ang sa tuya tabing parantabay sa parokya ni San Rafael. Diyan tabi sa security guard tabi na si Aranya, paglaog mo sa parokya ni San Rafael sa likodan sa naman ang gumunagad ang radyo bagang makusugon pa. Pati pabi si Father Dave Ramoso sa tabing padi na banal-banalo na gayo, buda mga tugang ang boses niya talagang dakulaonon, talagang magayonon man na pagibuho, nag-announcer pag abot kang puerto. Kaya nga ni baga pag nagmimisa talagang ang boses niya dakulaonon na gayo, budang humiliyan niya talagang magayonon na pagdangog-dangogon baga.
Buda mga tugang siguro pag naging announcer siya, siyempre sigurado na dakol siyang magiging paradangog pa ang boses niya pertionon baga. Buda pwedeng ang mga daraga, buda mga balo, pating ibang babayi madangog talaga, tagaring niya pugion ang lalaking ini na nagtatarampa. Alagad mga tugang dahil kitang maginibuta siya po mga tugang inapulan nin mahal na Diyos na magserbi sa banwaan nin Diyos kaya tabi ngunyan padi na buda marayo na tao. Kinhuli na nga ni kami tabi minapasalamat man kan mga donasyon na sa indo tabing itinaodig di sa DZGB radyo. Ang sa tuya tabing mga donasyon na sa indong pinaghatod sa radyo buda mga tabi cash baga buda kwarta pa buda ibaba na pertihono nagayo. Just clothing, buda mga pagkaon, buda cash donation palanday malawo sa aga ni hatod ta po sa barangay Tiwid. Gigibuhon tatabi sa maabot na sana mga tugang na Webes na hapon ta ang problema palan sa mga IPs na maresibikan donasyon. Sa aga da tabi ipapaapod mga tugang kan ibang mga ahensya tanganing magresibi man ki mga tabang pa. Pag inapaapod sinda day kitang tawo na matada baga kaya mga tugang pinagkanselar tana sana. Kaya tabi sa maduman kami Webes na hapon na sana kasarway si Father Momoy Borromeo ta siya baga mamisa pa. Kaya tabi ika Madam Gigi an sa imo tabing pinadara di po sa DZGB na mga pangkontra sa namok buda iba pang lotion baga. Siring tabi sa citronella natural mosquito lotion, buda insect repellent, buda citronella herbal sopa. Iyan tabi makakaabot sa Webes na dahilan tabi ta kami maduman pa sana. Salamat nonon tabi sa indong mga donasyon tabi na 50 sits and hygiene kit buda protection pack pa. Para po sa mga IPs baga katugangan ta sa mga tiwi kaya orogmaho na sila. So mga nagtao tabi din cash donation, salamaton managayo sa indo kamo tabi sa indong mga buhay sa tuyang pag-umawon. Ani ba tabi mga mahiguson kaya ngani may 5K padaa ang Biher Basco Funeral Parlor na itanaw tabi kay Lewins Barsena. Nahiling ko mananggad sa lista kasabago kaya lang pipa kompleto ko pa tanahiling ko mananggad ang punerarya nagtaonin 5 milyon pa. Aray ngani tang itanaonin na kwarta bako baga mga tugang nagtaonin sarong salit boda dakula pa. Yung naling ko man ang galumins kasi ako sa lista. Biher Basco Funeral Homes. Okay. Aha. Mga tugang, oras po sa Pilipinas alas 3:29. Dili kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo ngunyan tabi na hapon. Tama ka Junior Mananggad. Sabi ni John, pwede nga ulitin mo sa time check mo? Yung Mananggad pala. Inordinan ako ni John, pwede nga tabi ulitin mo sa time check mo? O di ulitin ko para palan ka yan. Alas 3:28. An oras hatod sa Indokang. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Good afternoon tabi dyan sa Adriel Alia Essential Oils. Yan. Dyan po sa Gugon, Legazpi City. Dyan po sa number 308 Porok 5, Gugon, Legazpi City. Sampangan sa napukan, Gugon Elementary School Gate. Yan. Kung sa daraga, ang pagtaram ka iyang Gugon. Oh. Nya digdi sa Legazpi, ang apod kan Gugon. Hello?
Hello, amigo. Amigo, maray na po. Maray mapon. Sa mga itatao mong panlahid, i-explicar mo kay Maray ta baka isalak sa pagkaon. Latosunta kang sarawayon ka. Rek, latosunta kang sarawayon ka dyan. Ang pag-explicar kan, migo, dumana sana. Latosong kan, Rek, na yun na. Awin na. Sa panghaplas, hihaplas ang dignal, John, hihaplas ang dignal sa braso. Hihaplas mga, so dyan sa essential oil, dyan sa kuhan, sa Adriel and Aliyah. Tama ba ang pag-pronounce kaan? Tabi, Madam, Aliyah. Hihaplas digdi, side na niyo. Tapos, sisabayin ka orasyon. Ang pag mga alas dosan maaga. Anti-mosquito nga ni, pag ikatabi, habo mong dupuan kinamok, ang igibon mo tabi, ihaplas mo ito. Yan. Tangani na ayos ang laban. Okay? Iyan tabi, na mga, dakulo na ngunyan, mga arogan na bagay. Okay. Natabaya kitang mga tao, kita na mga tugang ansentronin ka kapilosopuhan sa buhay, ilingonin do ha. So sa kuyang amigo, si Architect Leo, Director kan Institute of Architecture sa Daraga, sa Bio, nagda-drive ka sa bago dyan sa may Apec Junior. Diyo. Igwa siyang nasabat Junior na nagmumotor. Aramang ginibok ka nagmumotor. Nagtitext. Habang nagtitext tod may kauro na sa cellphone. Harayo pa na iling nga. Aw ano kanso harani na sa iya. Sumotor, biglang guminiwang-giwang. Tanaot ba lang siguro so kapot kang manibela? Aw ano ka. Dit pang makasangsang sa auto ni Architect Leo. Bako na ginilid na Architect Leo sa auto niya, pinahingalo niya kiparang minutos, sa siya na nervyos. Kung nasangsang mo baga ito? Hindi nga namang gibog-ibot ha? Igwa kita ngunyan ki anti-driving destructive. Ano yan? Ano nga nang apod kan salbatan ng iya? Anti-driving churvalo eneklabo. Day ka pwede magmaneho ki auto na may kauron ka sa cellphone, nasasabutan mo. Opo, nasasabutan niya mo. Maski kitang mga nagmamaneho ki auto, pwede magbugta kita ka dyan ki speakerphone man cellphone mo. Kung baka magbugta kang headset habang nag-drive ka, or ano po ka Junior so wireless? Bluetooth? Ako nga pero ako naka-Bluetooth. Sabi sa ko ni Maze paghali ka sa bago, Bluetooth mo nga ya. Kasi kasuwayan. Iling mo nang gibog. Kasi ba, may nasabat man ako, nakakot si Junior, babae, nagmamaniho, may kauron sa auto. Anong klase ba yan mga batas tang ini? Tanagiribo kitang mga batas tabi, day taman pig susunod. Nailing mo nang magigiribo-gibo tayan? Kung nasangsang bagay ito ni Architect Leo, may problema Junior. Ay, sus kita baya. Iyan ang problema ta. Mga tugang ta, mga sarawayon kita. Hello? Maganapon po, amigo. Malay na po tabi. Nga, ni po baga mga nagmumotor. Oo. Susaron kamot, nagtitik. Susaron kamot na sa silinyador. At yun na nga ni amigo. Iga pang ibang mga lalaki tao, nagmamaneho, nagdadrive. Iyo po. Ang sarong kamot, nawala na sa manibela. Ang sarong kamot, Yes. oto sa kamot, kang kataning niya. Ay, maman yun. At least ano yan, di ka na mabalanse. Nga ba na pagkambyo mo ka ito kung nakikaputan mo sa kamot kang kataning mo?
Oh, mapasiguro man po ito. Tanin, pag makambyo na, di isabay na sukamot niya magkambyo. Masa yung baya nga kita. Tapos kung nakaano man bagay ito, naka-automatic transmission, di na naman problema sa kambyo. O, sa bagay, mananggad. Yung baga po. Sa bagay, kung naka-automatic mananggad. Automatic man ang Pwede man. ang kambyo ka ito. Kaya di na maisip, Nag-drive naka-drive ka. lang, solve ka na. O, holding hands ka mong duwa. Haputon, o, pasaing kita. Bahala ka, drive na. Alam na this. Sain. Bahala ka. Di man niya kita naman niya pwede sa may airport. Ano kami naman nakabalagbag na poste. Dito naman ka sa mga palaog na niya na mga day nahihiling hali sa main highway. Pero ano yan? Ano ito? So sabi mong ito, wireless? Ito Wireless. bagang sa mga truly wireless earbuds mo yan? Yung baga. Rechargeable? Yun, Ito. so ang gamiton. Pero dito po na that will constitute as distracted driving. At ayo na nga, ngunya na panahon, giro de man kinag-implementar ka na destructive driving na di, lo? Pero yan, kung sa mga bagong model po ngunyan na auto, pwede mo nang i-pair ang Bluetooth so cellphone mo mismo duman sa Android Oo, pwede. system ka na auto. Ikaw nga na di, akong pag may barkada, nag-upload, medyo. Ikaw nga na akong barkada. hmm, Medyo propilyo man talaga. Dako aram kun di man gayud sang kung sa buhay. Nakaw sa Bluetooth niya, nag-drive siya kay ba si misis niya? okay. Tawtod magaling ang cellphone. Ganang maday niya simbagon. Iyo po. Pag on kang cellphone, hello, sabi kan sa ibang nila, hello sir. Ay, inay ka. Good mo. Sabi kan Makingani Oh. po. Amigo, dahil nagtaran, hi honey. Sabi na kan susukan. O ano ito, nata nagapod ka? Grabe ka man, gari, dahil blood ka para ako nagapodagit ka. O ano, no rin kita magilingan. Ay, iso. Ano bigat para mo magilingan kitang duwa? Di ako ngunyan, di ako pwede sa aga, igwa. Hindi ako pwede sa agad. Ay, gwa ngayon. Hindi ko natapos sa driving. Balik sa duwa pang Mapa Manila, uli sa duwa sa araw. Oh, na. Okay, salamat Yeah, thank you. Kaya, yan mga tugang beauty kan mga Bluetooth ngunyan na panahon. Ay, sus ko. Pero, seriously speaking, tabi, di kita magparagiribo ka na nagmamaniho kita. Nagda-drive kita ki motor, nagda-drive kita ki auto, nagsi-cellphone kita. Ika Junior, ano ang istalo pag nagda-drive kan auto? Speak up, pag nag-upload sa imo. Di ba? Murga motor. Ako, automatic na, kaya des ako magparapod-apod na kaya. Ta-automatic ako na pag ang cellphone ko, yaon sa, nakadukot dyan sa kwan, nakadukot sa, ano yan, sa dashboard baga. May sabitan ako dyan. Pag uminapod ka, automatic, naka-speakerphone yan. Oh. One time, may napod sa kuya, pag-on ko kan cellphone ko, sabi sa kuya, hi, Sir Hen. Niya ko, hello, good morning. Ano lamang may paglilingkod? Pwede pa-DZGB to. May dara akong merindalan si mo. Natangan niya ako naman akong merindalan. Basta na, ugmaon daw ako pag ako nagaparadangog si mo. Nganya ko, meron, baka nga niya pag dahil ng iyang pandemic, mag-ilingan kitang duwa. Nya katanin ko si Mrs. sabi ko, Miss, or Mrs., di ako pwede magaparaluwas, di ako pwede magparapakioron kung kita sanang duwa. Sabi ni Mrs., sige na, luwas na ka mo. Sabi kang kaorong, kung sisa ito, ganyan ko si Mrs., katanin ko. Diba? Iyan po mga, kaya po, ay sus ko kitang, ngunyan na panahon mga tugang, pag tagariparo kita. Ang problema kaya sir, daiman pigisita kan mga pulis, baka daiman aram kang pulis, ang batas na yan. Ha, di ba? Bako man ako nagibo na magsunod ako. Yan ang pigasabi ta. Good afternoon, Henry M. Ito.
Ano tabi yan na insect repellent repellent? Anong repellent? Repellent? Repellent. Anong repellent? Subado. Anti-mosquito. Ado mo yan ka sa 308. 308 Gugun, Legazpi City. Adriel and Alia, ano yan, essential oils. So, diyan ka mag-order ka yan, tabi. Pwede po yan. Kontra sa namok, manamok naman ang ganun yan, diyan ka umorder. VP, ang Bombay po, nakaipit sa helmet ang cellphone. May kauron habang nagmotor. O, pwede man yan, di ba? Pakaray nga kang matik-matik mo, tamatik mo, kaka-animasis mo, yung mananggad, ano? Di ba may prangkesa ang PBN? Dito sa Tabaco po, magpagibo na tower transmitter para makadangog naman kami, tatak PBN sa FM, sa First District, doon ini. Yung tabi mo saying, pero Henry, nag-static ang sinabi ko na ini kay Jing Kasbang agad, John. Sinabi ko na ini kay, may problema kita, John. Sinabi ko na kay Jing Kasbang aga, igwa naman kayo nag-text ha. Pwede pong magkarigo sa dagat? Pwede po. Dahil man kayo nagbabawal. Okay. Ay ho, ni may text. Madali lang. Tabago kami dyan mag-commercial ha. Madali lang po. Madali lang ha. Madali lang. Madali lang. Love Story sa Pingkion mo, baby. Good afternoon, Henry M. There's a light. Ako si Awi, residente kan barangay digdi sa sentro. Legazpi. Nag-text ako si mo tungkol sa girlfriend ko na sarong balo. Ang balong ini, 47 anyos, 5 taonang gada na nagom niya. Everybody said, Ako po, bulag sa sakuyang agom, 52 anyos man. Gusto ko lang ihapot sa imo kung pwede na kaming duwa magpakasal. ain't got you. Tabulag ako sa agom ko, ang aram ko, ang agom mi ko, igwa naman ki agom. What it's like. Kaming duwa, kaining girlfriend ko, nagpaparadate naman kaming duwa. Love so Pero pambihira kami ngunyan maghilingan dahil nga ni sa COVID. Gusto minang magsaro kiharong. Tangani na may kaoron-oron man lamang ako, tas mga aki ko po. Tarapos naman kan sa endang pag-eskwela, perminasan ng solo ako sa harong. you praise again. Ang mga aki ko, murya naman ako na mag-agom. You Pero daydasan na kay magpakasal, tapa no man an harong kaysay ini. so Gari kaya marauton man na magpapara saro kaming harong na duwa mag-live-in, bako ak kami kasal, bata baga, katoliko kita. Sa totoo lang, nagkasala na ngani kami ta. May nangyari na sa muya kipirang beses. what good times to do. Di man maiwasan baga ta mga tao, pero pigkumpisal ko naman po ito. Sabi sa kuya Kampadi, pangadji na diyang ki mga natusuntak. Ano ka ng panos? Pangadji na nga dyan. Pagsulusulan mo an sa imong ginibo. Kwan po na pod ka ito, uning. Anong nga na pod kaan? Silot. Pero tabi, sa iling ko talaga, tama ka dyan sa pigsasabi mo na dapat magpakasal kamong duha kung kalipikada kamong magpakasal. Ang problema ko ngunyan, tegwa ako ki katext ngunyan na sarong babayi, 27 anyos. Made po siya dyan sa Sarong Subdivision, Salbay District. You don't know. Gusto naman sa kong makipaghilingan, pero pig-utikan ko, ang paguna niya sa kuya, kay dad niya. Ano daw po gibuhon ko sa duwa kong problemang ini? To love somebody. Love Story sa Pingkion mo, baby. Arog ka ini tabi, bossing. Number 1, 'Di
Bako maray sa sarong lalaki yun ang nag-utik sa imong babayi na kahoron. Bako maray, bako tabi tamaan sa imong ginibo, napiglalansi mo ang sarong 27 anyos na babayi, napigpatubod mo na magkaedad kamong duwa. Sa pigigibo mo tabing iyan tiyo, nakakakulog katabi nin buot kan sa imong kapwa. Nung ka na magibo kita ki mga bagay-bagay na ikakakulog nin buot nin sarong babayi, iyan ang pigtugon ko sa mga aki ko. Tangan niya ako, kan ako nagsultero, di ako kisisay man na babaying kinulganin buot, tas si mama mo sana ang naging girlfriend ko. Yan tabi tiyo na pigigibo mong yan. Sala po yan. Ang advice ko si mo, punduhan mo na ang 27 anyos na yan, nakasambahay. Kung gusto mong ipagpadagos yan, dapat maging tapat ka sa babaying iyan. Di mo dapat piglalansi ang sarong babayi. Kahirak man ka iyan. Balik ta dun ta ang sitwasyon, ika ang linansikan babae, ano ang mamatian mo? Pundon mo na po iyan, na pakikipag-text dyan, na piglalansi mo siya sa bagay na iyan. Iya po. O, ikadua. Madali ba? Kayo na nag-text sa kuya. Hello? Hello, good afternoon, Baby Lab. Good afternoon po. Ano sabi mo? Wala ka pikukulogang kibot na babae. Ano ba yata? Para ako nagpapaliwanag na naman. Ano na naman yan? Baby girl? Baby love? Kudo ka nakukulugan. Nataman. Siyempre, kahit na mga kitang duwangan nga, baga may agong ka na baga. Okay. Dakong iyo. Perponda ako dyan ha. Kudutunta ka dyan ha. Kudutunta ka dyan ha. Latosunta ka dyan ha. Ayun ka dyan ha. Bye-bye. Hindi man na. Di ba? Arap po kayo ni. So, babayi po na gusto mong pag-agumon, di man problema, tabalo na. Ang hapot, gada naman so agom, so mga aki niya daw, akseptado ka man bilang agom kan babaying ito. Dapat karoon, mga nga yung ribok sa pamilya. Ikadua, ika po, ansay mong kasal, di man po anal. Unless na pinaanald mo o pinanalify mo, ansay mong kasal sa husgado, asin sa simbahan. Ako po, bako akong abogado, pero di ka po makakasal sa iling ko. Diyan sa babaying yan. Tapag binuklit ang record sa civil registrar, maluwas po duman, kasal ka. Di po ki double wedding sa Pilipinas, bossing. Kaya kung gusto mo na magpakasal, iyan na sa imong original marriage, ipa-anal mo na. Or, at sa tuya, bagaan, igwa sa tuya, kilegal, anong term kaan. Basta pwede sa tuya yan sa husgado, pagurunan. Ikadua po, kung pwede, ipanalify mo ang kasal mo sa simbahan. Tapig na igwa dyan kiproseso para tabi dyan sa, para tabi sa bagay na iyan. Dumayang ka sa chancery kang Legazpi o sa chancery, iga po ki mga nagpoproseso kan, adalan kung pwedeng i-nullify an sa imong kasal. Pero as of now, kung dahil mo ginibo ang siring na bagay, kung ika po yaon sa anago mo yaon digding original, buday ka yaon digdi, selling ko po, dahil ka makakasal. Tapag buklit kang record mo, saro katabing legally marriage sa sarong persona. Iya po. Now, tama ka naman sa pigsabi mo na di mo na ka magpaparatutubay, tabako man ka mong kasal, ang apod kang premarital tut nindong doa. Bako maray, ang practice po na yan. Iya po. O yan taban masasabi ko, dyan sa imong problema. Yan tungkol tabi sa text mo sa kuya ang niya na hapon. Okay? Bueno, good PM po, watching from Bacoor, Cavite, na discovery ko ang paglabag sa quarrying. Dapat kasuhan niyan, Ronnie Cerezo. Sa aga po, abangan nindot. May interview ako sa taga-MGB, amigong may interview ako sa aga. Tungkol tabi dyan sa bagay na iyan. Okay? O, digdi mo na kita sa
Mga nakatutok, mga tugang sa tuya tabi na Facebook Live ngunyang pong hapon. Okay? Ito na muna. Sabi ni Lan Aranya, maray na hapon tabi, bars to, ano ito? Bars to. Deko, beristuhi. Adeko sabot ini. Chris Jola, maray na hapon tabi, idol, watching from Esteves Hospital. Habang nagaantabay kay Agum. Ayos ka man na. Nagano siya Agum mo dyan, nagaki? Maray na hapon tabi sa imo, Chris. Diding Bonete, maray na hapon tabi, watching from Digos, Davao del Sur. Harayoon man ini. Loida Acosta, tapos pakahaplas Sir Diretso Layog. Miguel Arcos, orasyon ni daw tabi ang mga nagamotor. Yes. Chit Ate, maray na hapon tabi, watching from Estanza. Ronnie Cerezo, okay na ito, nabasa ko na migong Ronnie. Gina Llames, maray na hapon tabi, kumusta ko po si Papa and Mama ko dyan sa Malangka, permi pong nagdadangog sa imo. Rachel Bunag, maray na hapon tabi kay Chuoka, dahil ko nabasa sa text ni Ate Rachel kasabang aga. Chuoka, maray na hapon tabi dyan sa Ginubatan, maray na hapon tabi sa gabos na mga paraantabay, sabi ni Rachel Bunag. Okay? Anita Armstrong, maray na hapon, puro pa Melbourne, Australia. Okay na? Uyo man sa napalan, so ano ini? Baka igwapa ini. Madali lang ata. I-check ta kung igwapa. Comment. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Ang paguna ako, nagkambyo ka na kiba yung number. Nata po. Ayaw po mampalaan. Yan pa man po, gararay. Ano po may paglilingkod? Itong nagkuhan, gusto magpakasal. Oo. Ano po ito, sir? Masabi mo duman? Ang masabi ko duman, kung siya kasal, hindi na siya magpakasal. Oo. Tama ka. Pare kung ano na, kung makuman silang kasal, pwede. Iyo. Pero, kuyan, bali mo, may kasal ka, may remedyo ka yan, pwede magpakasal. Rumani lang siya sa kota, puruan ko sinda. Iyo. Ikaw tabi, sir, pirang edad mo? Na, Pero na pong edad mo? alidad ko, ay, kuwan, ha? 8 dekadas na. 80 ka na? Ano? 86 na ako. Okay. Salamaton po, sir. Salamaton po. May remedyo kayan. Opo. Okay. Ay, ako, may nahili ako, witness kayo to. Okay. Thank you po. Sige, sir. Ingat po kamo, Thank you. Bye-bye. Alright. Mga tugang ang mga health tips, buday iba pa, makalipas lang kan mga patalastas. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear
Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na kawawang batay lobo hinika parada ng salbay plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas. Mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi para DZGB. Alas 4 na pala. Alas 4 na pala, no? Madali lang. May nagtitext sa kuya eh. Importante ini. Yes, okay? Okay na. Sabi kan texter Sir, ask ko lang po kung nullify po ang church wedding, pati po civil na register na. Ay, hindi po. Hindi po yan sa civil registrar. Pigo forward. Sa church lang po yan. May paliwanag kan si Father Kuang Kang Enot, si Father si Father Paul Okpemia, may paliwanag siya kang Enot tungkol dyan tabi sa nullification of marriage. Iyo po. De po yan saklaw ang civil. Pagabot dyan sa local civil registrar. Okay? O beno, alas 4 na tabi, so Jim's Coffee tabi, may promo ka dyan yung kan Jim's Coffee. May naghapot dyan. Iwa ka dyan kimaterial. Sa Jim's Coffee, iwa kang may naghapot kaya kung paano pag-join sa Jim's Coffee. Abangan mo po may slot na 4 to 5 sa commercial. Explicar ko po usaga. Ang ibon mo tabi sa Jim's Coffee, mati pong kakiparanganing sa sito, John. Simbagong talagot, may nag-apot. Oni po, bata alas 4 na. Ito. Tagalogong ko na lang. Tagalog po digyan nakasurat. Sabi kang nakasurat, kapatid, dangog kimaray. Magandang balita po sa lahat ng mga nagkakape ng James. Narito po ang nagbibigay swerte sa inyo sa taong ito. Mag-James Coffee at magkaswerte raffle promo. Over 1 million pesos po ang total prices na ipamimigay. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng James Coffee. Mix expiry date na 2021 onward. Sa likod ng sachet, makikita dyan ang date of expiry. Ilaki po ang white sa white envelope ang 3 empty sachet na any combination ng kahit anong variants ng James Coffee. Sa labas, isulat po ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase.
nalinakip sa pangalan ng tindahan kung saan bumili ng Jim's Coffee. Ang title, may padala po ang 3 empty sa silang. Ihulog po ang inyong interest sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at dito sa DZGB. Ang grand draw po sa December 22 kung saan isa po masurting mananalo ng ₱250,000 at sa ₱100 naman ang mga paluna ng partner outlet. At hindi lang yan, meron pang 15 winners na ₱25,000 at 75 winners ng Jim's gift packs. Salamat po! Isusurat mo tabi. Magkumakatabing Pireto Junior. Tulong empty sachet nin Jim's Coffee. Mang iba-iba. Isulog mo sa white envelope. Sa luwas tabi, suratan mo pangaran, edad, address, perma, contact number, proof of purchase, asin po ang pangaran kantindahan kung saan mo binakal. Isurat po sa luwas ang promo title na Mag Jim's Coffee at Magkaswerte Raffle Promo. Debo paglingawan, permahan. At yan po ang ating mga balita ngayong hapon. Ito po ang Pingkion mo, baby. Salamat po. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Namibidan sa